Was ist mit dem Fan? Ihr könnt ja auf der ersten Stufe, ja? Padlon. Ja, okay. ของเรามาที่นี่เพื่อบำเพ็ญภาวนาและฝึกสติสัตว์ที่เป็นตาภายในของเราแล้วไม่มีสัตว์ที่เหมือนคนตาบอดของเราก็ภาวนาพุทโธก็ภาวนา ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะกำปริคำของเรานะตั้งแต่ เดินขึ้นมาตอนเช้านะอยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้ลมหายใจนะเข้ารู้ลมหายใจออกนี่ความรู้นี่ของเราต้องฝึกนะ ฝึกอบรมนี่ที่สำคัญนะเมื่อเป็นพุทโธนะพุทโธก็มันช้าพุทโธก็เร็วพุทโธลึกก็ไม่ลึกนะอยู่กับพุทโธตลอดนะพัดกวาดก็อยู่กับพุทโธนะล้างชามก็อยู่กับพุทโธนะมันไม่เคยคุยกันนะไม่ได้คุยเรื่องนี้คุยเรื่องโน้นเวลาภาวนามันความคุยกันมันอยู่ในจิตของเราด้วยนะแล้วเราต้องพัดออกมันไหลจนมองถึงเขาสงบได้อย่าคุยกันมากนะเวลาล้างจานหรือเก็บจานนะอย่าคุยกันมากแล้วว่าที่พนะเหมือนกันนะนี่เพื่อตัวเองนะของเราภาวนาเพื่อตัวเองเพื่อหาความเพื่อหาทางออกจากทุกข์นะของเราก็มีทุกข์นะทุกคนก็มีทุกข์ส่วนมากของเราก็เกิดมาก็ฝึกร่างกายนี่ก็16-18 ปีนะฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดนะถึงใช้ได้ร่างกายนี้นะมนุษยชาตินะโอ้ยลำบากมากมันก็ต้องฝึกร่างกายภูมิอื่นนะมี31ภูมิภูมิอื่นก็มันส่วนมากก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะมันจะเกิดในภูมิสวรรค์ก็มันจะเกิดขึ้นทันทีนะและตายทันทีด้วยนะเมื่อไปที่ภูมิอื่นมีแต่สัตว์ที่อดฌานและมนุษยชาติมันที่ต้องเกิดในร่างกายนี้นะและฝึกร่างกายนี้หมาก็เหมือนกันนะไก่ก็เหมือนกันของเราก็เห็นสัตว์นะสัตว์ที่ป่านะสัตว์ป่านะมันก็เห็นอยู่นะมันต้องฝึกนะช่วงแรกก็มันขยับก็ไม่ได้ต้องฝึกขยับนะหลังจากนี้ก็ฝึกเดินหลังจากนี้ก็ฝึกพูดนะหลังจากนี้ฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดนะ18 ปีนะถึงใช้ได้ร่างกายนี้นะหลังจากนี้ก็ส่วนมากก็ไปทำงานทำงานนะตอนเช้าเดินขึ้นมาเราก็ไม่อยากลุกก็เป็นทุกข์แล้วนะ อยู่ข้าวก็เป็นทุกข์อยู่น้ำก็เป็นทุกข์นะปวดขี้ก็เป็นทุกข์อยู่นอนก็เป็นทุกข์นะมีแต่ทุกข์ทั้งร่างกายนะและของเรารู้จักชีวิตที่เราไปทุกข์นะอยู่น้ำก็ดื่มนะอยู่กินอยู่ข้าวก็กินข้าวนะปวดขี้ก็ไปสุขะนะนี่อยู่นอนก็ไปนอนนะนี่วิธีระบายทุกข์แต่ไม่ใช่วิธีแก้ทุกข์นะทุกข์ที่อยู่ในใจก็นักกว่าเยอะนะมาจากไหนทุกข์ที่อยู่ในใจของเรามาจากความอยากได้ก็ไม่ชอบนะไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนั้นอยากได้อันนี้อยากได้โน่นนะนี่มันทำให้เราเป็นทุกข์ใจ อยากเป็นนี่อยากเป็นโน่นไม่อยากพบนี่ไม่อยากพบโน่นนะก็ไม่อยากเป็นอะไรก็ไม่อยากทำอะไรนะก็เป็นทุกข์ทั้งเนี่ยอริยสัจที่ 4ที่ของเรามาเพื่อฝึกที่นี่ก็เป็นศีลสมาธิปัญญาสมาธิก็สำคัญนะสมาธิก็ฝึกสติด้วยนะช่วงแรกก็อยู่กับบริกรรมพุทโธบริกรรมลมเข้าลมออกนะอานาปานสตินี่ที่ความรู้นะมันที่สำคัญรู้กำลังลมเข้ากำลังลมออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจยาวลมหายใจสั้นลมหายใจละเอียดก็ไม่ละเอียดนะเราก็พุทโธเหมือนกัน
รู้ตลอดเวลาเมื่อมีความคิดขึ้นมาก็สลับกับพุทโธก็สลับกับ บริกรรมลมหายใจนะอะไรก็ได้นะพุทโธก็ได้นะอานาปานสติก็ได้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ได้นะเมื่อความจำขึ้นมาไม่ต้องคิดมากนะความจำก็มันเป็นเมฆฝนนะเมฆฝนมาแล้วไปนะความคิดมาแล้วไปนะเป็นอนิจจ์นั่นแหละอนัตตานะของเราไม่ได้เลือกนะไม่เลือกความจำขึ้นมาความจำขึ้นมาเองนะและความคิดขึ้นมาเองเหมือนกันนะพัดออกถึงมันใจมันสงบเมื่อใจมันสงบมันสบายนะแค่นี้สบายไม่ต้องห่วงไม่มีอนาคตไม่มีอดีตนะไม่มีความห่วงไม่มีความ กลัวด้วยนะสบายไปหมดนะแบบนี้ก็ต้องทำให้ได้เมื่อทำนี้ไม่ได้ก็มันไม่อยากเห็นไม่ได้เห็นผลนะของภาวนาต้องเห็นผลนะเพราะว่าสู้และฟัดกับกิเลสความยากนะมันยากมากนะเมื่อไม่มีสมาธิเมื่อไม่มีที่พักนะ มันทำงานทุกวัน24 ชั่วโมงแล้วสุดท้ายก็พังนะหัวใจของเราก็พังเพราะว่ามันมีที่พักที่อาศัยและที่พักที่อาศัยของนักภาวนาก็เป็นสมาธินะฝึกสมาธิให้ดีนะที่เป็นที่พักที่อาศัยเมื่อใจมันสงบเมื่อใจมันละเอียดนะมาเอาพิจารณาช่วงแรกที่พิจารณาร่างกายนะแยกร่างกายออกจากจิตใจนะ ตัดออกนะแยกออกนะร่างกายแล้วก็มันไม่ใช่เรานะทั้งรูปนะทั้งขันธ์ห้าก็ไม่ใช่เราเป็นอนัตตาหมดนะทั้งรูปนะทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารนะและวิญญาณก็ไม่ใช่เรานะเกิดดับนี่มันก็ต้องเห็นชัดๆนะมันไม่ใช่เรานะของเราแล้วมันอะไรที่รู้นะมันจะเกิดดับถามตัวเองนะเวลาเห็นเวทนานะถามตัวเองคนไหนนะอะไรที่รู้นะเวทนาขึ้นมาแล้วดับนะเกิดความคิดขึ้นมาแล้วดับอะไรที่รู้นะความคิดก็ไม่รู้เป็นความคิดความจำก็ไม่รู้เป็นความจำนะรู้ตัวนะรู้นะความคิดขึ้นมานะนี่ความรู้ความคิดก็มันไม่อันเดียวกันนะ เป็นคนละทิศคนละทางมันไม่ใช่นะเป็นอนัตตานี่พระพุทธเจ้าสอนเราอันนี้ใช่อนัตตาทุกข์นี่สามอย่างที่สำคัญในภาวนาของเราใจอันนี้จะก็ได้ใจอนัตตาก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่นิสัยของเราเดินจงกรมนะเมื่อเดินจงกรมอยู่กับพุทโธลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะเมื่อใจมันสงบเราก็พิจารณาร่างกายแยกร่างกายออกจากนะ จากจิตใจนะและเห็นชัดๆนะมันชิดก็เป็นชิดนะร่างกายก็เป็นร่างกายร่างกายก็เป็นภายในขันธ์ห้านะแต่มันชิดก็ไม่อยู่ในขันธ์ห้านะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มันไม่มีชิดนะไม่มีชิดใจนะมันชิดใจอยู่มันต่างหากจากขันธ์ห้านะ จิตใจก็รู้ขันธ์ห้าขึ้นมานะไม่ว่าก็เป็นเวทนาไม่ว่าก็เป็นรูปไม่ว่าก็เป็นสัญญาไม่ว่าก็เป็นสังขารไม่ว่าก็เป็นวิญญาณจิตใจก็รู้เนี่ยและความรู้นี้ก็ต้องฝึกในสมาธิรู้ตลอดเวลาพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะละเอียดก็ไม่ละเอียดก็ไม่เป็นไรดูมองดูอันเดียวเมื่อของเรามองดูสัตว์ที่ป่านะสัตว์ป่านะที่ดูเนาะนะดูไก่นะดูกระรอกนะมันรู้ของเราก็รู้ไม่ต้องคิดมากนะของเรารู้ทันทีนะกำลังวิ่งก็กำลังกระโดดนะนี่วันนี้ก็พูดสั้นๆหน่อยนะคิดว่าเข้าใจนะเมื่อมีคำถามก็ถามเราก็ได้ครับไม่มีคำถามโอเคเดี๋ยวนี้ก็สำหรับคนไทยก็กับกุฏิก็ได้กับทางชมรมก็ได้ยกมัน
คนไหนที่อยากฟังภาษาอังกฤษก็ยังดูได้นะทุกข์Dukkha. Yeah. We really have to watch it, I mean, constantly moving around because of dukkha. Yeah? Dukkhang Ariya Satyam. Dukkha is the first noble truth, yeah? There are four noble truths. Huh? You have to know this, yeah? I mean, we constantly, yeah? I mean, we are hungry, it's dukkha, yeah? Huh? What do? Yeah? We allay hunger, by eating, yeah? So we don't notice dukkha, yeah? It's the same in the morning, we get up and we don't, we really, we wake up and we really don't want to get up. Huh? It's already dukkha. Huh? I mean, we don't see that. It's just the dukkha of the body, yeah? We are hungry, it's dukkha. Yeah, we are thirsty, it's dukkha. We need to go to the toilet, it's dukkha, yeah? We are sleepy, it's dukkha, yeah? We are tired, it's dukkha. And that is just the dukkha of the body. Yeah? But we don't notice it because, we have a way around. Yeah? When we're hungry, we eat. When we are thirsty, we drink. When we need to go to the toilet, we go to the toilet. Yeah? When we are tired, we go to sleep. Yeah? So we don't notice the dukkha of the body. And so we think, the body is fantastic. Yeah? Where is it fantastic? Where's the sukha? Where's the happiness that comes from the body? We think, eating is happiness, yeah? I mean, eat 24 hours a day, and you see it's not happiness, yeah? Or drink 24 hours a day, or sleep 24 hours a day. I mean, after 8 hours, you're sleeping, everything, feels, not dukkha, yeah? That's the body, yeah? And we have this body since we are born, yeah? When we are born, I mean, how long does it take us to train this body? 18 years before we can actually use it. Yeah? We have to learn, we have to learn to walk, we have to learn to talk, we have to learn to write, we have to learn to read, yeah? We have to learn, to think. It takes a long, long time before we can use this body, and also the bodily strength, when we are 16 or 18 years old. 18 years just to train this body, yeah? And then what do we do? Yeah? I mean, we go to work, yeah? And then we spend all the prime years, of our life where we have lots of power, lots of energy, lots of ideas, we spend for, to work, for this body. Yeah, we work for this body, we earn money, to house it, to clothe it, to feed it, yeah. And to give it some medicine, when it is sick. So we work and work and work for this body. In the end, it will die under our nose, yeah? So what do we get from it? Huh? Ask yourself, what do we get from this? Huh? What does the body, where does the body give us any happiness? Huh? It seems, that it gives us some happiness, I mean, when we are hungry, we allay hunger, we seem happy, yeah? But before that, when we weren't hungry, we were not happy, yeah? That is only one part, that is only one part of the dukkha. The other part of the dukkha, I mean, is that what really weighs on us, yeah? It's the dukkha of the heart, yeah? It's the dukkha of the citta, yeah? And that is, I mean, what is it? Dukkha Vedana. It is the feeling of dukkha, yeah? Because we want something, we want to be something, or we don't want to be something, we want to have something, or we don't want to have something, we don't want to meet somebody, and we don't want to meet somebody. That creates all the dukkha, yeah, in our heart, yeah? And that is much more difficult, to get rid of than the dukkha of the body, yeah? This some of us, this dukkha, I don't like him, I don't like her, I don't like this, I don't like the situation, this monastery is terrible, I mean, doesn't give me any freedom, or, whatever, yeah? Or this Ajahn is terrible, he's so stupid, I mean, I cannot learn anything from him, yeah?
So these things, I mean, we constantly complain. I mean, how often do we complain in our life? Yeah, this doesn't work out, that doesn't work out. I mean, this should be like this, that should be like that. These are all views and opinions that create our dukkha. Yeah, this is something that we have to understand. Yeah? So first noble truth is dukkha. Second noble truth, I mean, it's tanha, it's a desire, yeah, that creates this dukkha, yeah. The third noble truth is, there's an end to dukkha, and the fourth noble truth is that's why we are here, yeah, to find the way out of dukkha. And that starts, I mean, when we are here in the monastery, it starts with the 8 precepts, yeah. No, in normal life, it is the 5 precepts. For the monks, it is 227 precepts. For the novices, it's 10 precepts. So we keep the precepts without questioning, yeah. So then we have already one thing is gone, yeah. One thing we don't have to worry about it, yeah. The next thing is samadhi, yeah. That's where we have to worry a lot, That's where we have to work a lot, yeah. We work very hard, yeah. From the morning we wake up, we are with our parikamma, yeah. And the parikamma can be the Buddha or it can be the breath, When we do anapanasati, we use the breath, yeah. The breath around the tip of the nose. Knowing that the breath goes in, knowing that the breath goes out, knowing that the in-breath is long and the out-breath is short, or the out-breath is long and the in-breath is, short, whatever. Knowing that the breath is, very calm or very detailed, or knowing that the breath is rough, yeah? This knowing, not making the breath, but knowing how the breath is at every moment. I mean, a lot of people make their mistake, they try to make the breath, go, and then, I mean, it doesn't work out, yeah. We observe, yeah. I mean that there is a chitta and there is the 5 khandhas, yeah. The chitta is the one who observes things that happen, yeah. Just like in our language, we have the subject and the object. The subject knows about the object. The object doesn't know anything about the subject. Huh? Interesting, yeah? Mm-hmm. So the object in this case is the Buddha or is the breath, yeah? But the subject, is the chitta who knows, or it's the knowingness, who knows about the breath, how the breath is. Yeah? It also knows, if there's a thought coming in. Yeah? And then it replaces, the thought with our attention on the breath, yeah? Or when we take the Buddha with our attention on the Buddha. Yeah? That is our practice. Yeah? So whenever a thought comes in, we replace it. And that's where we need all the effort, because we want to, where is this thought coming from? Why does it come now? I mean, I haven't thought about it. Yeah? I mean, this is not the practice, yeah? You see the thought coming in, you instantly realize there's a thought, okay, let's go back to the breath. And that's where you need all the effort, yeah? You don't need the effort to push the Buddha down or push, concentration on the breath, because that just creates headache, and lots of frustration. Yeah, that's not the way. Yeah, the way is, the way to train samadhi is really, when the mind goes out or goes away from the parikamma, yeah, from the Buddha or from the breath, to bring it back, and that's where we really have to pull, because it doesn't want to. Yeah. Yeah? It doesn't want to go back. Yeah? It wants to stay out, and think about this, think about that, memorize this, or create this. I mean, how many things have we created in our lifetime? Yeah, we have created all these fantasies about what is tomorrow, or what is in 1 year, or what is in 10 years. How do we meet? And it has never actually happened in the way that we created it. Yeah. Because reality is something completely different from what we think reality is. Yeah? And that's where we get down onto it, I mean, but the moment we become clear, the moment we realize, we are with our object, this knowingness, we develop this knowingness of how the breath is. It's an observing quality that knows, yeah. And if you don't understand it yet, yeah, I mean, we are here in the forest, yeah, and there are animals in the forest. Observe, be it the ants, be it the squirrels, or be it, the chickens. Yeah, just sit down and observe them. Instantly. Nobody has to tell you what they are doing. The chitta knows it. You don't have to think about,
at the moment it jumps over to another tree, or to another plant. No, we don't have to think about it. We don't have to memorize it. We observe and we know. And that is the quality that we need to develop with our breath or with our Buddha meditation. To know at every moment. We cannot change, we cannot change, the squirrel if it jumps or doesn't jump, or if it just walks up the tree or climbs up the tree or climbs down the tree. This we cannot change. This the same thing as we cannot change the breath. We can observe the breath, or we can observe the Buddha. The Buddha itself we cannot change, and the breath we cannot change. But through observing, the breath changes, the quality of the breath changes, and the quality of the Buddha changes also. So, observing is developing sati, and sati our inner eyes. Without sati, it is like we are blind people. We don't know what is really going on. I mean, we have our outer eyes. We train it all, and we think we know. But we think only that we know. We don't know. That's the problem. I mean, that's why there's so much chaos in this world, because we think that everybody thinks he knows, what is going on, but actually nobody knows what is going on because he didn't look into his heart. And that's what we train, samadhi. And once the mind gets calm into the form of upachara samadhi, when there are no more thoughts coming up, when there are no more memories coming up, this is amazing, I mean, because there is no future, there is no past, there is no loneliness, there is no fear, I mean, just this is really important to get to upachara samadhi, because this is our home, this is our homestay, this is our safe base, our safe haven, and we need it, just like when we work for 8 hours a day, we need some rest. We cannot work 24 hours a day. And the samadhi, to rest in this upachara samadhi, when there is no more thoughts, when there is no more memories coming up, this is bringing us the energy back. Once we have the energy, and once we can attain to samadhi very easily, we go on the third part of the path that leads to the end of dukkha, that is investigation. And what do we investigate? The first thing that we investigate is the body. We're talking about the body. We don't even realize that we have a body. Most of the people, who go into meditation session, go for 10 days, Goenka retreat, they suddenly notice they have a body. Oh, it hurts here, my back, and so on. Oh, you have a body, We don't realize it because we constantly use it, So when we start sitting in meditation, we realize that we have a body. So we separate out, the knowingness from the body. So we take the body out, we chop it up, and put it in front of us, until no parts of the body is sitting here, all the parts are out there, and then see, what knows that there is the body part, The body parts, what is the body? There are only body parts in front of us. What is the body? Don't know. I mean, we put it together, and then there's the body again. And then, we take it apart, and there are only body parts. I mean, we can't say, that the heart is the body, or the brain is the body, or the head is the body, or the legs are the body, or the arms are the body, or the fingers are the body. No, all together. I mean, the Lord Buddha gave a nice example in one of the suttas. He said, if you disassemble a cart, into planks, nuts and bolts and wheels and so on, where's the cart? There's no cart. They're just parts. And we do the same thing with the body. Where's the body? There are only parts of the body. When we assemble it correctly, just like in the example of the Lord Buddha, then the cart appears, or the body appears. But who knows that there are body parts? The body parts themselves don't know. If you don't believe it, ask the body parts, do you know you are the heart? What do you think the heart will imply? Yes, I know I am the heart, No. Nothing. It doesn't know. It's the same with our thoughts, Our thoughts that come, they don't know that they are thoughts. We label them as thought. We label them as memory. We label them as feelings. The feelings don't know it's a feeling. It's a phenomena, I mean, can all call it a phenomena, It's a phenomena that appears and disappears, appears and disappears,
That's what is called anicca, impermanent. They appear, disappear, appear, disappear, appear, disappear. I mean, with consciousness, it's very fast. You can't. It is very difficult to catch it. But with thoughts, you can catch it. With memories, you can catch it. With feelings, you can catch it. They are still longer. Yeah. I mean, the thing, where we forget it, is this body, because I mean, we are not born every day and die every day. Yeah. That's why it is difficult for us to catch, the anicca of the body. Yeah. But we know there's birth and we know that there's death. So we can contemplate about that. Yeah? It's very useful to do it. Yeah? So the investigation starts with the body investigation. First, distance ourselves, get the understanding that the citta and the body are not the same thing. Yeah? And then after that, we do the asubha practice. Yeah? I mean, if you understand that, that the car and the driver are two different things, you still like the car. It's a nice thing, I mean, you can drive, I mean, you go there, you go there, I mean, very comfortable, So, we still love this body, We only have, the only first step is, we have distance, we have understood, the citta, the driver of the body, that is the citta, and the body is not the same thing. Just like the driver of the car and the car are not the same thing. Now we have to investigate the car. Because we still love this car, we still love this body. Oh, it can create so many things, or it can think, or have so many ideas. It can go all and see all these things, and hear all these things, and touch all these things. So we have to investigate the body. That is called a super practice. Go, open up the body, and you feel disgust coming up. Disgust and love comes within the realm of the body. Anger, and desire, desire comes not anger, from greed and hate, comes, is born within the realm of the body. So we have to overcome it. We have overcome it, greed and hatred. I mean, we are not born again. Not in the human realm, not in the deva realm. I mean. What are they called? Anagami. They are just floating up towards Nibbana. They still have to overcome the 5 higher fetters, but that's it. I think that is enough for today. I mean, use the time wisely. I mean, it is perfect. I mean, we have hardly anything to do. I mean, we most of the time, except when there is some work to do. It is for us to practice. I mean, what else is there? One meal a day, and then sweeping and panna. We have mostly, 20 hours for our practice. So use the time. Get down to the practice. Get to the stage of samadhi. Where everything, stops. And you're just there in the realm of experience. Upachara samadhi is the realm of experience. If you can go deeper, you go to Apana Samadhi where the whole world system disappears. But this I can talk next time. So, that's enough for today, okay? Now you can go up. I just need to rest my breath. I'm getting old. Yeah?